Napipintas nga bang no diti kandidato kat basaan daw no sani kabisa na tagitay mayet na nga pagletagan na unang resolution the commission on the election tapos kat saan da nga glabsing kada gitoy kabayatan iti election na period. Dahil tinalawag ni Atty. Joel Ines, Provincial Election Supervisor, iti probinsya iti La Union na kunanang andang rodan iti netnag nga resolution number 10730 babaan iti Commission on Election nga ditoy nga mabasa kan makita dagiti maiparit kan dagiti maipalubos nga aramiden iti baysa nga kandidato kan dati resolution bombo dyan kat babaan iti ununa daw babaan iti Republic Act 9006 no ti Fair Election Act. Ilalawag ni Atty. Ines nga daytoy nga complex resolution kat mabalin nga mai-download manipod ti internet tapno desta kat basaan kan ikabisa dagiti kandidato kan tapno maliklikan iti inda panaglabsing kadagiti naiyatnag nga pagletigan. Ilalawag ni Atty. Ines nga itinadakamat nga resolusyon kat kompleto ijay nga mabasa dagiti mabalin kan saan nga mabalin nga ramiden iti tunggal na kandidato karon na iti kabayatan iti campaign na period ken sigon pa kingkwana nga nairoto dagitoy nga imonitor iti COMELEC kasabatan na iti biang iti Philippine National Police tapno istak kat dagitoy nga paglentagan nga netnag kat suruten iti tunggal maysa nga kandidato. Tinibombod Daniel sa bansang radyo ng Pilipinas at consistent number 1 sa La Union. Basta Radyo, Bombo.